ikao ngedjo fanyishiha, ne zihadhari namna djo rengwa. Usiku wa djana, na pvanu tasi, namna ukaya mi tsirenge ndrongoo raha nedjauzise djaula, she djaula Suudi. Djana wa masihu, wa masane za masihu, ni mwananyasi Bilali, dje namna kanyi ni pvanu, sha mi tsirenge zandziwa wa mweze réseaux sociaux, mi handza nihundre officiel, yo nifanye ndrongoo. Ahundru ye officiel yalawana ne Wizaratil Hedji, harumwa endjini yahatru, ya ukaya ye hedji ngiyo, sha ngiyo harumwa wana Suudi, no wandru ikao, no wadjeni ikao, ndo waenshiyo hamwe ardhu ya Suudi. Yapvo, hama ne namna mwaishiya, kaya, ye nguzo ya ntsanu ya Uislamu ngefanyishihao. Sha ngefanyishihao, harumwa wandru ikao, ndo waenshiyo Suudi. Kaitsina nationalité. Ndo wa Suudi, ndo wandru waenshiyo iyo, ulo na ze nafasi. Mana pvo yo ketsi bure. Wandru watsomba ukao wandru walo Suudi piya ngwadjoka uhedji. La. Ni mndru ulo na ze nafasi ya utsongeza ya hedji. Tsiparo zone sababu. Ka mndru djo uka Riyadh, yo amba yalipve 1 million nende ya hedji. Yo Riyadh. Alors, yapvo ngapvo ne zihadhari tsena ikao ngazidjo rengwa, ndo Suudi. Yapvo ika wadjibu mimi, nimpare ni pvanu leo, ili dje rumishe wa Komori, undjimlifu wahao, ya ukaya, zinu tsi nyandzo zahatru, sha zinu nyi, zinu zidja pvo Mngu dju. Mnyezi Mngu kafanya ndrongoo bure, yaani, ena za hadja, izo ze ndjema, zo ndjema usoni mwa Mngu. Yapvo inu nde ilo na heri usoni mwe o umati waho e dunia piya wahe maislamu. Yapvo izo mimi ndjo umunishani pvanu. Tsikatsi mwambiyani, rika riparana pvanu, o mwezi wa desambru, wa mwaha 2019, ndjari mwambiyani ukaya ngarubuwao e mandzishi yahe hedji. Ihundri yaka rangu o mwezi wa desambru, mwaha 2019, udja o mois de mars, raka udja riparise barua, yalawana no e wizara ya hedji, ukaya rizie hamuya, mana pvadja uwa nde ikao ngodhuru ye dunia, ritsifanye ze inscription. Ridjihundru na wandru 500, yaani ha lugha ya shimanga 500 pèlerins wadjadziha. Na wandru wao déjà wasa ngwao mihadji, wahewe hedji ya mwahani. Ana tsi nde unu mwaha. Ana tsi isa isilu. Yapvo izo nakandza nisisindie pvanu, wandru piya wazidjuwe wo undjimlifu waho wa Komori. Ro walo pvanu, ro walo ndani, ro walo pvondze, wadjo ukaya, harumwa wandru 500 ikao, ndo wandzihwa wao. Ndo wandzihwa hamwa ye agence. Mana mwono usoni manga pvo mushkil, wandru waelewe ndo ndo ndo. Tsihundru kadiri ya wandru wararu wanu wakodja pvanu, waribadiliya inscription ikao wazifanya mwezi agence. Yaani ticket za agence, za wandru warenge mapesa sha watsuwahi wadja wandziha hunu. Wadja amba ka wakandza warambursewa. Tsitowa, eze ticket ikao nde zifanyisha wa agence. Mana ena mndru ikao kadjandziwa agence yahatru ya Agence Nationale ya Hedji no Umra, ikao ngena ticket yahatru, wo nde mndru yasadjandziha ukaya nge harumwa wandru 500. Sha eni mndru yasandziha harumwa agence ndadjina ikao kwadjawahi wadja wamwandziha hunu. Yapvo katsi harumwa ye darakiya yahatru. Namwelezo pvanu ndo ndo ndo, ba izo mashaka yao, yo kalao. Yapvo izo nakandza nonese pvanu. Ya uka harumwa wandru 500 wasa wandziha. E mapesa yao, 20% yende Suudi, yabaki Maka na Madina, yaani nde ze loteli. Mana riwahi, rizirenge rangu janvier, ngamdjo ka wana pvase hedji, ketsi ya udoni ndatu wakati wahayo, ngemdru baka undru atsahe nyumba. Riroha pvanu, o mwezi wa janvier, mwaha 2020, ka délégation wandru wane, la utsaha ze nyumba, neze services zindru adjina. Kadjaka udjilindi ya uka pvanu wade unu ngudjo ka udja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ze nyumba izo rizihundru. Alors, yapvo izo nakandza nambe ya ukaya, harumwa wandru 500 wao, yapvo wasa wandziwa, harumwa hedji ya mwahani. Kapvatsi remboursement. Mwambeni pvanu ndo ndo ndo, mana karitsudjuwa ngadjo ka rembourser ndopvi, rentsi ndopvi, ha wakati ikao ye mapesa yahao, karitsudjuwa nde ya Fatau, karitsudjuwa nde ya Buju, nde ya lo Suudi. Katsi mwambiani ukaya harumwa wandru 500 wasa wandziwa, wasa wende mapesa ya lo Suudi. Yapvo wandru 500 wanu tsaribuwe ze inscription. za uka wanu ndo wandru ikao waisa wadjandziha. Sina wandru 850. Sudja rendjeziziwa wandru 350, sufanya wandru 1200. Wandru wakwendo hedji. Rangu usiku wa maudu, yaani ndo usiku wa maudu, ngari continuer ze inscriptions za hedji ya umwaha 2021. Eka Mngu apvendze, hama nde namna mzidjuwao, pvanu risalandziha wandru 500, yapvo wabaki wandru 700. Ngamsisitizo pvanu ndo ndondo, wandru 700 ndo wabaki, hamwe liste ya hedji ya umwaha 2021. Yapvo, izo ndjo hamba pvanu. Eka maudu landise ze inscriptions, landise wandru, landise wandziho wandru. Nsamba, par exemple, yodjo mkinishiha. Omwa d'août, ze inscriptions sa zitimizi. Yapvo kapvatsi tsena. Na rikubaliane pvanu ndo ndondo, ma journalistes mtsidja mniredjeyi. Pvanu ngapvo wandru djana watsuandziwa. Ngamwambioni pvanu ka rangu usiku wa maudu, eka Mngu apvendze, wanu wasa wandziwa ngwao, sha ndo wandziwa hunu agence. Ngamwambioni ndo ndondo. Wao, okwa wadja pvanu wendji, wao wadjandziha mwa agence, uribadili wao, wadja pvanu wandziha, ngasina wao pvanu wandru 500. Eze souches zahao ngizo pvanu, ngauna ze reçus, ze original zahao, yapvo wandru wao, nda wandru wahisi yoka, 500 ngasinao. Watsudja pvandza mbalibala mdomoni haihona wandru, wadjo bala reçus za agence zilo pvondze, ikao raha kwadja wayi wandziha hunu, wambe pvanu rikalandziwa uhedji karitsuhenda. Iyo kayina udjo mkinishiha. Yapvo iyo ndo pvale nakandza nisisitize, ya ukaya, rangu usiku wa maudu eka Mngu apvendze, ngarandisao, ngaribuwa, ngari continuer, nda ila shimanga, continuité ya heze inscriptions. Ribuwe, randise wandziho wandru. Wanu wasa wandziwa, waisa ngwao mihadji wa umwaha 2021, eka Mngu apvendze, insha Allah taala, Mwenyezi Mungu adjo rihantsi na Mungu. Izo ndjo hamba pvanu, ha urantsiza wana maweza agence, ya ukaya, yapvo mdru atsende nende yaone, mana pvanu tsi hundru wandru, hari wandru iso remboursewa. Ngamsisitizo pvanu, waonda wala wandziha, hamwe agence, watsuwahi wadja wandziwa hunu. Eka mdru ndatsahe mapesa wa yahe. Sha ula mwanadamu waika isangene ticket ya agence yahatru, wo katso ukaya, ndjo hamba. Tsidjo isho pvondze ukaya, mana pvanu ngamdjo shikomori hatru. Abdallah ngudjo djona be katsi remboursewa. Sha pvanu nguswa ne la agence yo pvondze ikao kedja wahi yadja hunu. Kadja remboursewa hunu. Ngasina ticket ikao, iyo ketsina wandru wadjina, ikatsi ndasi, ngapvo muhori. Ikao kotsina wandru wadjina, ikatsi nda, e signature yahangu. Nde fanyao, yonesao, ukaya ticket yahatru. Alors, yapvo, izo zadjiri pvanu juzi ne mdzadze. Kao tsimbaliya, mwambioni pvanu. Kata dja ntole ticket, tsimbaliya, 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 agence, sabe mwenye agence nduwo, sha yo kudjandziha pvanu. Yapvo ndo pvanu nakandza nimoneseni, nisisitize pvanu, ya ukaya wandru 500 wasa wandziwa, ndo wamwe continuité. Ngaromba Mungu, kapvana mwaha nde eka Mngu apvendze kapvatsi djo djiri. Mana pvanu si wanadamu, ngarendesiwao. Tsiparo zamba pvanu, mi uzamba ngapvo cahier de charge, ikao risinye na sire za agence. Mdru remboursewa ha ndrongoo mbili. Soit ye mwanadamu nge mwade, katsudjo ndo Maka, sha iyo à la dernière minute, kasalidjwa ke mwanadamu kana ushindo ndo Maka, hawe ka mdru hafiwa. Zuri hundra pvanu. Wasandzishwa kando hedji, sha nge lazima mdru utse mapesa. Pvanu mapesa, inu tsi nde package. Nde kosi iyo ya 750 000. Yaani, 750, ndizo mapelele wandru 500 waisa watowa, waora kwadjatowa ye bei yahe package ikao, kadjakana itowa, mana kadjaka bidja ukaritowe, mana ndrongoo zindji kadjaka zafanyishiha, za ye avion na services zinu wadjina. Yapvo yo ndo nakandza nimwambiyeni, ni kazi yapvo, besi wandru ngasi wala mbili, sha mdru usize mwana mamadja, wa ureprésenter zi agence, kao, sufanya hazi na sinizo, akale makalima yahe. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Watukufu ma journalistes, ho ujimlifu hanyu, nano waangalizi walio hunu ndani, na walio pvondze. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukufu randzi nde emaha mwananyasi député Fatahu yarenga ze hazi zinu, yahandza zike ndrahafu. Yo nde maana yapvirilia ze janibu zontsi pia, uliho nde ze hazi ikao ndo zafanyishiha. Wenge watukufu, madama si Misilamu, eno wakati wandru wadjulwa ni mswiba, wandru redjei harumwa kauli ya Mwenyezi Mungu yamba ukaya, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ukaya zinu pia zinzandzi ukaya omwaha unu, mihadji walo harumwa zintsi zahao, wanaombiwa wende. Miongoni mwao ndasi. Na zinu zandziwa kabla raha Mwenyezi Mungu yadjaumba zembingu ne zipvandre za ntsi muda wa maha 50. Zinu zidjiriyo zinu, haina zidjiriyo. Izo zandziwa kabla Mwenyezi Mungu yadjaumba zembingu ne zipvandre za ntsi. Wenge iyo nde mana ko mtrume harambia ukaya yo mastaajabu, harumwa mndru ya amini, wakaza ndrongoo ze zontsi pia, zo ndjema. Eka hundrwa ni mswiba, ye usubiria, hashukuria, hahimidia. Ika kheri haidju. Hahundrwa ni kheri, hashukuria, hafurahi, hahimidia. Zo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde ufanya. Apvo watukufu, oliho lizambisha pvanu, si kasina zindji za hwamba. Ila ndo ukaya, aromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, oliho ndo mwendo. Ikao mwendo unu watsengwa ne mwananyasi, au naramba ne dhwamana jimla wa agence inu, sisi wasi kartsumana. Eka irambo labda mndru ngudjo djitria waye waye, mndru wa ki agence, ngudjo djitria irambo. Sha namna wapanga ze structure za hwendesa ze hazi, walillahi alhamdu, ze hazi ngazendao ndro. Apvo ngarambiao emahujaji ikao wesa wadjandziha hunu, walipvi hunu, yapvo wesa walawa shaka, eka ngasina mwinyi, hata mwahane, insha Allahu Taala, ngamdjo uka harumwa msafara. Nano, ikao wawahiwa nika baadhwi za agence mapesa, wende wahimilia, madama kwadja wahi wadja nayo hunu, wawarembourse, ngarawambiao wapveze haraka wawaredjeze mapesa yayo harumwa ze agence izo, au eka kwatsu yaredjeza iyo, wapveze haraka, wadje wandzihe hunu, ili wasidjoka lawama osoni ho rendao. Ha mukhtasar mufid, izo nde ze kalima ntsashi zahangu, nakandza nizendjeze yapvo, mana pia hapvirilia, na omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yabariki daula yahatru, yainike biswara za hule, za ufikiri wanantsi, yarehentsi na mwiyo hata mwahane, ridje rike miongoni mwa wandru ikao ngwadjo paro harumwa le ibangwe la Arafa, ha utimizi watukufu, izo durusu ko ngazidjo fanywa harumwa ze ntsu zidjao, sha ndo heshelezo kaya pvanu mndru udjo ka Komori hahedji. Inyi ma journaliste, idjo kiri mndru ake hunu yahedji, mndru yende hula kaka hedji. Ukaya haina usiku, mndru adjo udjo hedji, haina usiku. Kamtrume haramba eka mndru yeswali asubuhi, habaki msihirini, hata ledjuwa liwala, harenge raka mbili, nge hadjo hende zahe, ye mndru wo nge hama hafanya hedji na umra za timu, za timu, za timu. Oyo, yo loto, yo bonus. Mwenyezi Mungu harinika bonus. Apvo nge watukufu, hata ridjoka uhenda mwahane, na tsongana ze ntsu zinu, ha mukhtasar, ili ntsu djuka mwana mfanya darasa, ya hezi djao, adjoka za kifi yapvo na umbeshilani marahaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Au, swala mzima wa ina swala. Sala mdjomba Sule Hede FM. Onesa ukaya wanu 500, wahisa wandzia. Urihonesa emasharti ya mndru remboursewa. Yeka leo mfano, mdzadze hangu hadja handzia hafariki dunia. Mimi mwana ngamwandzo nende. Enu ngudjo bulwa ida wo keno kile. Mbani, aweza ngwezo ngazidjao ndo. Mana izo kweli ntsadhululia ndzia iyo. Sha iyo ndzia kao si ifananaje. Awa mtru wanika Mdjomba Sule. Hamba ukaya, tsi sharti tsoka mdzadze haho. Sha leo, ngapvo mwananyaho yako pvondze ikao, wewe udjo noka kutsandza wende. Wewe, una mwananyaho ngwandzo yende. Mdjidjo mbalia, udjo sudjo fanya sha djima iyo. Ono, sha ngo pviro pare ya agence ikao, ndi waka wandziha. Ono, wadja pvanu bekaya ngasina client we, ikao leo wandru ni wandru na tabu, ikao za wandru hedji, sha ngasina mwananyasi mdjima, yo, ketsina ta souci, ya uka udje ufanye remplacement, ya mdzadze haho, mbaba haho, ikao tsuka mwandzo ufanye remplacement. Yo, sharana, bato, tsikandza ndjunganye wala, msesu wala. Apvaha mimi tsikandza nifanye hedji sha nda unu mwaha. Idja kaidha, nizo kitsi ya mweze condition ndo dungo rembourser. Sha mimi tsikandza nifanye unu mwaha. Idja nge mwahani, mimi tsandza nende. Mdjudjo uremboursewa, eka mndru uremboursewa. Mndru urenga ni wenyi urenga pourcentage yende, olihe mapesa msa mndru mie mendji. Pvanu mbali, ilo wadjunganya ole le swala wala mbapvanu. No, no, no. Ya ukaya, pvanu, e mana itsodja remboursement, ukaya basi mapesa hunu. Mapesa wo pia, mendji hawo ndo Daubini, ngao Suudi, ya saya, ngao Banque Centrale. Banque Centrale, ukana tsipvele ya zambeke, yo tsi konti pvirao, djau na djau na djau. Yo ngao masharti mendji. Sababu walo nao. Alors, ye problème idjoka upozeha. Ya ukaya, leo, yele mana ukaya, sikali fanyeza remboursement. Ya bwana remboursement idjoka ufanyisha hini. Ya redjo pvanu pvwa mdjomba Sule hanga. Lelo kanga wena mndru ika wandzo andzihe. Mbaliyo ticket yawo, yo sudjo usahilisha. Rirenge mapesa ya mndru wola, pvaho urenge place yahahe. Sha ila ukaya rikane mapesa pvanu rihunike, yo kana ushida ya bure. Ona, watu ngonjunganya na inu hadisi ikao, ya mdjomba Sule ya dhukuru pvanu pvanu inu. Ona, wewe kaka pvatsi suala, wewe ndo washiya pvanu. Ona, ili riombe Mungu, amane namna ya mwana ma Sheikh Madja. Ya zonesa, ya ukaya pvanu, ena zifanyisha pia, wa Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu kaya, e daula hatru pvatru. Wafanye ze fursa ikao ndo kozifanya, wamdjuao, mane namna mzidjuao. Waneka leo ze inscription zo rizibwa maulu, idja hata mwandzo tuzisa. Abo wadjo one namna ridjo shinda, pvatru ndo ne daula, na wenyinga mdjuao uka pvanu, mi mudiri. Sha pvanu ngapvo ye dhwamana mkaunge pvanu. Wanu, pvanu wapvaya udja pvanu ndami nanyi, sha tsi hadisi ndami naye, udje kama menge pvanu, sha tsi hadisi langu ngetsi ko udja ndje nifanye ye point de presse yinu, ni udini kaze tsena. Nimwambieni, ka djoda na upvesha marahaba ye mufti wahatru, parce que ze ndrongoo zinu izo zika zimtia hao, wanu mtsa wanu, mazaidi, rona nda sina djana, leo tsena. Antasi, ede mwinyi unika ye information, ya ukadja djo urenga ze ndrongoo za ndzao ze réseaux sociaux, sha hapara ambassade ya Suudi, wodo ka mconfirmer, aba yani confirmer, ukaya, ye hedji ngefanyishihao, sha ngefanyishihao, amwando ikao ndo yesho Suudi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa mumbisha mbara.